Thank you.
Welcome to my channel. Today is really hot day. And I hope today we can do the quest. And yesterday I lost the footage. But the important thing during the Changyun request, Changyun story quest. I didn't get to record the cutscene. If you want the cutscene, maybe you have to wait another more day. And thank you, Shadow Cadet Alternative, for following me. I think the official Genshin will post it on YouTube after 1 week. I think usually it's 1 week or after 2 weeks, I don't remember. Later they will post it. The cutscene between in Changyun story quest is good. The animation is, yeah, I think it's very good, because spoiler alert, we meet our brother or sisters. But it's only in our dream. So let's jump into the game. And there is another 3 more codes that you can get more books and some sweet madam food. And Jiyun Chili, it's the new 3 code is just the same, give you food. Got the check-in reward. Yada yada yada. Alright, let's do the dedication. Yeah. Because we have to wait another 2 more days to continue the Changyun's story quest. I like Binary because, you know, you can get more constellation, because if you lose at him, you can get the constellation. Just like me, I just lost 50-50 to him once. But our item is still good at C0, but he's cannot increase your, I mean, increase my constellation, because I already pull character on the CZ. One, two, three, and four. All right, let's go. Yeah.
He's above, so it's still from above. One fighting the Chio Bishop. But one below. Wait, did I already? Oh. Is it today? Let's get it. こそぎにしてあげる。Oh, I didn't change it. Oh, and don't forget, today is the starting day of the login. May fortune find you, which is give us 10 free intermine to pay. And I think for the breed number 3 more intermine fee, I think it's on the second phase. I don't quite remember. But let's do that first. We have the daily commission to do. This is the new effect, which is if you hide enough, there is a fog cloud there, which is kind of cool. This is what it feels to live on the moon. And don't give me up. Guha disciple. Thank you.
I just cannot see where it is. Because the icon is just... The icon just disappeared when it appeared below the minimap. So you need to... You need to open on your quest. And then... manually navigate. And suddenly got attacked by slime. Oh, I only defeat one, but I forgot that there is another. Just not appear on. Oh, it's far a little bit there. Okay. It's not up here. It's oh, it's the underground. Sheesh.
星とし、無事今日の依頼を達成。星とし、いらん心配を。こんなものただのありふれた宝物ではないか。何をそこまで悩む必要がある。というよりお客様のその態度の方に少々不安を覚えていまして、これはただのありふれた宝物なんかじゃありませんよ。箱に入ってるのはどれも極めて価値が高く貴重なものばかりじゃないですか。ここで騙されて損でもしたら一生かかっても取り返せません。やはりここは慎重に検討しないと。慎重に。リュウ、カオ、来たぞ。何喧嘩してるんだ。ああ、ちょうどいいところに来た。この無知な輩がわらわの方々が偽物だと疑っておってな。これらはすべてわらわの収蔵品。数百年手もつけずに保管してきたのだ。偽物なわけがなかろう。数百年家宝だ、家宝。数百年なんぞザラであろう。おお、そうだぞ。オイラたちが証人になってやるぜ。ほれ、聞いたか。これはモラと引き換えるためでなければ売り払う必要のなかったものだ。このような珍しい品、目にできただけでも幸運だというのに、偽物だと疑うのなら別の買い手を探すまでだ。あ、お客様、そうおっしゃらずに。ならこうしましょう。確かに私にはこのような貴重な品を鑑定する技量はありません。そこで特別に専門家を呼んでおいたんです。もうすぐ来るはずですので。専門家？まあよい、ならばもう少し待ってやろう。旅人パイモン、ここがわらわの新しい家だ。今後何か用があればここに来るといい。師匠、あ、二人ともこんにちは。宗玄くん、新しい服に着替えたんだな。かわいいじゃんか。うん、師匠が作ってくれたの、とっても気に入ってるんだ。お前、こんな隠し芸まで持ってたのか。隠し芸とはなんだ。仕掛けによる補助さえあれば裁縫の術など造作もないこと。師匠、私の荷物はほぼ運び終わったよ。重すぎて運べないものはまだ外に置いてあるけど。構わぬ、後でわらわが運んでやろう。秘密の多い娘っ子だ。ほれ、行ってくるといい。それでお前の言う専門家とやらはいつ来るんだ。もうすぐのはずです。あ、いらっしゃいました。ご紹介します。こちらは王城堂の角形であり、今回お呼びした宝物鑑定の専門家、勝利先生です。勝利先生、こちらは関雲さん。先ほどお伝えした宝物をいくつか売却したいとおっしゃった方でして。ふん、
カウン殿であったか。久しいな。ここで会うことになるとは思わなかった。勝利殿こそなぜここに息災でしたか。ああ、おかげさまでな。実は先日山中を散歩していた折にふと考えにふけることがあってな。ここ2日は新しい茶に舌鼓を打たせてもらっていた。実に良い日々を過ごさせてもらっている。おや、お二方は知り合いだったんですね。ある種の縁というものだ。カーウン殿は業界でも鑑賞家として名高い。鑑賞、収蔵、根付け、あらゆる方面に精通している。彼女の品を変えるとはまたとない機会だろう。買いかぶりすぎです。骨董品や宝物を鑑賞する者は皆経験と審美眼に頼っています。その点において勝利殿と肩を並べられる者はおりませんでしょう。俺にはもったいない言葉だ。相変わらずカウン殿は謙虚であられる。とんでもありません。ぶしつけな質問で恐縮ですが、お二方は知人ということで仲も良さそうに見えます。もしや裏で手を組んでいて私みたいなしがない商人をカモにしようなんてことしていませんよね。まったく何を言っておるんだ。宝物のことに関してわらわたちは決して嘘はつかん。カモにしようなどもってのほかだ。ああ、取引では信頼が何よりも大事。信じられないというのであればこれで失礼しよう。うむ、これ以上何を言っても千なきこと。行くとしましょう。大変失礼いたしました。どうかお待ちを。とんだ失言でした。勝利先生が保証してくださったのです。信じないわけがありません。カウンさん、お待ちください。たびたび失礼なことを言ってしまい申し訳ございません。それで勝利先生、これらの宝物の価値はいかがなものなのでしょう。ああ、心配は不要だ。いずれも世にも珍しい品といえる。例えばこの仕掛け、用途は不明だが、その巧妙な構造だけで豪邸の一角を飾るにふさわしい。それとこちらだが、滑らかな線と精巧な造形は仕掛けの術の妙を詰め込んだものとなっている。勝訴殿は見聞の広いお方だ。仕掛けの術が施されたものはそう市場には出回らない貴品であることをご存知であろう。このような収蔵品、俺であれば全て買い取っている。わかりました。勝利先生をお呼びしたからにはその言葉を信じさせていただきます。カウンさん、私も腹をくくりました。こちらの宝物を全て買い取らせていただきます。しかし額が額ですので、まずは北国銀行経由で頭金をお支払いするという形でもよろしいでしょうか。北国銀行、あの大きな戦争のことか。よかろう。今はもう戦争という言い方はあまり使われておりませんよ。みな銀行と呼んでいます。さて、私はお酒に失礼させていただきましょう。お支払いが完了次第品物を取りに伺いますので。勝利。ああ、二人とも変わりなかったか。オイラたちは元気だぞ。そっちは？鑑定の専門家として呼ばれるなんて、仕事が多いな。俺も日々変わりなく過ごしている。先ほど茶を飲んでいたところ、急にあの者に話しかけられてな。こうして鑑定を頼まれて見に来たというわけだ。それでこちらのカウン殿は町に移り住む予定なのだろうか。そのカウンと呼ぶのはもうやめていただけないでしょうか。妙な感じがします。
なぜだ？俺たちは友人なのだろう？友人ではありますが、しかし、まあ良いでしょう。好きなようにお呼びください。名前はそもそも呼ばれるためにあるもの、何も間違いではありません。リュウン・シン君はここ数年で考え方も変わったようだ。はい、わらわがかつてリーウェコを訪れた時はあまり長居をしませんでした。ゆえにここの繁栄を見極めることもできなかったのです。ですが定住を決めた今、巷に響き渡る喧騒を耳にし、ここの賑やかさが身に染みております。数千年前とは全く違うものです。人々は潮流のごとく集いて賑わい、去りて生へ転ず。賑わいの中にも雅があり、静けさの中にも趣を覚える。幾千万の魂が宝寸の俗世にあるのだ。千年が経った時、ここの風景は俺たちでさえ想像のできないものとなっているだろう。はいはい、もうその辺にしとけって。ったく、空気がしんみりしてきちゃっただろう。ふむ、それもそうだな。宝物も売れたことだし、今日はわらわのおごりだ。共にリーウェの美食を味わいに行こう。実はイェンドゥシェンとやらが昔から気になっていたのだ。おや、リュウン・シン君は忘れてしまったのか。昔その料理を作って振る舞ったことがあるのだが、確かシン君もその場にいて食べていたはずだ。そんなことがありましたか。いつのことでしょう。うん、あの日は旧友の顔が皆揃っていた。おそらく数百年前のことだ。きっと当時のリュウウン・シン君は料理を取るのが遅れてしまったのだろう。それで気づいた時にはすでに皆が食べ終えた後だったのかもしれない。きっとその時のわらわは他の者に料理を譲っていたのでしょう。今度こそわらわの風を呼び、雲をも切り裂く商法をお見せします。よし、決めたぞ。イェンドゥシェン、モラミート、カニ味噌豆腐、リーウェ算数、すべて注文しよう。すでにカウント神格に頼んで席の予約をしてもらっています。後ほど新たな妹弟子をあの子らにも紹介するとしよう。さあ参りましょうか。うん、総玉、おいで、ご飯を食べに行くぞ。そうだ、こちらは勝利殿、今は王城堂に身を置いている。以後お見知りおきを。はい、よろしくお願いします。勝利さん、みんな揃ったことだし行こうぜ。ねえ師匠、仙長賞って食べたことある？仙人が食べたら本当に飛び上がっちゃうの？うん、そういったことはないと思うが、まあないとも言い切れぬだろう。急に行くなって。もう、おい、置いてくなって。Thank you.
Alright. Round 10. So this is where Shamyun will be. Now, for the next update. More and more Adeptus will come into Liyue Harbor, which is cool. Only two more, the Moon Harbor, Mountain Shepherd, moving to this big city. Well, if they is playable, I don't know, man. Madam Ping already here. He's on the above UK pavilion, I think. So let's try this run. I want to set up coming artifact. Everyone, yes, very near. Blah blah blah. We have Aizo. And there is this new menu which you can just continue by the other character, which is very convenient. Ming. We have Linnet. People show that Gaming use a pet weapon rather than a free weapon, which is the Battle Pass weapon, Serpent Spine, which is not fair. Just use the Royal weapon that you can buy at the shop. But use the Battle Pass. This is not to show free trial character, free character that use a free weapon. Yes. Surprise. Moero. Hop. Hey. Yeah. Magic start. ここよ。全力攻撃だ。呼びかけに応える。ほ。Hop. 開運召喚。やっとってことない。おお、I forgot it。くらえ。こちらに注目。ちょっとしたから。バイスペイチェーブ。I forgot it. He hurt himself.手を
つなぎましょう。Wait. How is it EM? What is this madness? Oh. Oh. Life star with it. So you can get 1,000 from 5 star with it?熱々でしょ。はい、早く遠く。900. How much you want to go? There's a machine that floating that can make a popcorn out of from the air. みんながそばにいてくれる。さあ、ゆるぞ。雨描き、は、風よ。発砲の風、はばっかい。What is gummy? Gendorico. Back to Inazuma. So let's do that tomorrow, and today I'm just gonna do Spiral Abyss.
Let's do Hydro. Let's see if we can survive. のままに。答えなさい。それ、せい。またか。あつあつでしょ。毒になり得ます。さあ、神里流、水遊剣影よ。と、せ、ふ、と、と、ふ、と、せ、せ、よ。見切りました。ようやくは。え？ミス？手をつなぎます。ひゅっ。ぐ、さばきの息。治療しない。ふっ、しっ、ふっ、よっ、しっ、あやとしんしんしん can be blocked by that mecha。Right, unfortunate.天理チョーク。師匠の技を喰らいなさい。それ、お道が地必ず夜の権限。せい、ふっ、はっか、はっ、ふっ、はっ、天道万象。ゴムディを見てね。岩山八九。はっ、はっ、はっ、姿を見せよ、オーズ。
それせい、この身吹雪とかせ。私のお家にいらっしゃ。薬も毒になり得ます。すぐにな。三尺の修正。ほほう、そろそろ本気を出しましょうか。とよっとよしとよっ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 とFrom Baiju, I mean, hit twice. Almost died. That's part I don't like using that tank. I mean, he has a very good healing. But that makes you die. But.You know, my gameplay is always bad timing. I'm always not good with timing. Same as that shield. It has on and off.安らかに。おとなしくしな。そういう水泳よっつよっつよっつ。天理チョーク剣女盤石。熱々でしょ。師匠の技をくらはっ。そう風の雲。お嬢様の仰せのままに。What I only saw in this fight is only Guba, the butt of Guba. Didn't see anything. Oh my goodness. ここだよ。しっかり立ってな。ふっとしふっとふしせとふしとふせ神里流ずっと逃げようなんて思わないでよね。一緒に遊ぼうよ。邪魔をするな。ラブサのリン総流水泳ふっとふっとふっこれこそが知恵の弁。足元に気をつけ。せっ、しっかり立ってな。しっと、しっよっ、せっよっ。一緒に遊ぼうよ。ふっと。ここにあり剣女盤石。それ
くのだ。カリ夜の権限熱々でしょ。岩山八九せっそれこう暗く、うん、それは答えなさい。それぜひそれだ。ここ砂の風だ。あなた様のために生贄を用意した。手をつなぎましょう。知識はあなたにも。キラリスパチッ。ラブサのリンク安らかに総流水王トッチフッコットッチフッフッ。当たれ。うん、しっかり立ってな。逃げようなんて思わないでよね。一緒に遊ぼう。よっとよっと。天理チョーク師匠の技を喰らいます。はっ風の雲黒き翼よ昼夜を切り裂きなさい。それそこだ。はっとせいはっ。
れこそが知恵の伝道。見切りました。ようやくは口に入る。さあ我が剣よ、影に従え。急がな、ふっふん、行け。よっ、ふっ、よーっ、ふふん、ほよっ、さ、瞬く間に、ふっ、逃げ道はありません。ふっ、逃がさない。ほっ、よっ、ふっ、ふっ、急がない、ふん、つなぎましょう。やっ、えっ、ひゅっ、ほっ、せっ、よっ、行こい、ふん、ほっ。見切りました。知識はあなたに。すぐに直してあげましょう。治療しないと。我が剣よ、影に従え。陣営のごとく、はっ、瞬く間に、全部丸見えね。私のお家にいらっしゃい。覚えたわよ。逃がさない。よっ、行け。ほっ、ほっ、行こうよ。大した傷じゃない。ほっ、ふふん、裁きの雷。命の重みを知りなさい。ようやくは口に入る。我が剣よ、影に従え。瞬く間に、よーっ、ふっ、よっ、ふっ、いけっ、えっ、
と、これこそが知恵の源だ。見切りました。治療しないとも。逃がさない。ふっ、瞬く間に。よっ、ふん。ここより弱滅の時。は、逃げ道はありません。陛下の恩寵。ふっ、ひょっ。ようやくは口に見つ。さあ我が剣よ、影に従え。行け、ふわっ。はっ、はっ、ふっ。手をつなぎましょう。さばきのいかず。はっ、ふん。薬も毒に。逃がさない。We got a dancer near me. What's she doing? 知識はあなたにも。治療しないとな。すぐに治した。逃げ道はありません。復活。稲光、すなわち永遠なり。全部丸見えね。よっ、うん、薬も毒になり。我が剣よ、影に従え。瞬く間に。はっ、はあ、行こうよ。手をつなぎましょう。私のお家に。見切りました。ようやくは口に見ます。さあ陣営のごとく。逃がさない。よっ、はっ、これは、はっ、瞬く間に。はっ、はっ、全部丸見えね。これこそが知恵の源。薬も毒も無我の境地。せっ、もう減ったし。Wait, I didn't get 3 star. It's too slow. There's too many mirror meeting. Yep, what a game.乾いた紙の間に葉っぱを挟んで押すと、使いやすくて素敵。Okay, I think, yeah, that is all for today. I don't want to do it more. Or maybe my stream will suddenly stop. So, yeah, that is all for today, guys. You guys watching my stream. I hope to see you guys again tomorrow. Same time, same place. If you have some free time, then watch stream.On my channel. And yeah, that is all for today. So stay safe, stay healthy. Never guys. Peace out. Have a good day. Bye bye. People say you use this hunter set.Thank you.
don't really have a good one. See, this one is good. Which one is good? Oh, this one. Just give him this.